yo mari hakani yo swafi. Na mwangalie mndru wa roho ndjema tsi, ukayo ukiri. Ka wanadamu wakawo, wo wandru wema, wandru wahesha, madama kwatsina hazi, kwatsi harimwa sirikali, kwatsi harimwa opposition, yapvo kwatso vumulwa mbapvi hanu, wo kwatso rendadje, subhanallah. Yaani, na pvala ula mndru mra Mungu, ula mndru mwema, mndru wa dini sha, kuna wisha uvumbulwa ho trengweni, au yatukuziwa, au yanikwa maana. Zabari ndi, madama katsina mali, katsina majumba, katsina magari, au wanahe wotsi ma ministre, wanahe wotsi ma directeur. C'est vrai, c'est pas vrai? Izo Omari haka udo kantsi à côté ye lila. Omari ado kantsi à côté ye lila. Hamba waunda woni wesheleo mimi, udo watsungeza wani lila. Sha tsi ndanyi mdjulo hao. Uka nyi nganyina wandru wadjo ulila sababu ndanyi. Mndru yefi wo mndru kadjo lila ishemeza, ye rama hiyo sha mndru roha matsozi. Bahi Omari udjo vura côté nda kantsi ndiso rohe matsozi. Hamba watsongeza wani lila, watsi nda wanu riwadjuwao. Hamba wao nganyi ngawona wandru. Hamba Hamza, wo ngena wandru wamdjuwao wamvumbu, mtrume mvumbu wandru piya ngwamvumbuo, hena mndru ngumdjuo. Fulani pvo ye hafa, sontsi piya ni mndru ngumdjuo. Fulani, eni mndru ngudjuo fulani. Omari, eka hafa mndru ngwadjo udjuwa ka Omari, uka ngudjuo. Hamba, sha wawo nililao mi Omari, nda wala watso udjulwa. Nda wala watso udjulwa, wao midjini, na wo wandru wema. Wo ngwao, watukufu. Hayizo, mnisamihi ili redje hainda harimwa dua, pvwaka zinu piya zinu muhimu, tsina udjuwa ntsondja harimwa dua direct, lazima nieleze mbapvi randzi ngendje umnikane dua. Eza djiri leo zisikitisha, sha zila zika udja zionese, uka, badi pvanu zinu ngazihundrao mamasikini, ne mafukara, no wana, haina usiku. No kamtsu zamba harimwa ze télé, kamtsu zamba harimwa ze radio, nizo ngazidjiriyo. Na apvo mndru yedjo zamba, mtsodjo uwa mndru, na izo ngazidjiriyo, sha leo mana zahambwa ndapvo kazi ndo dhwamana wa daula. Napvo bidi zike msomo, Mwenyezi Mungu namrehemu yamtriye mbepvoni. Bo feza djiri ndazi, ndiza djiri Ndzuwani leo. Mnisamihi niambe she itrendwa shadjiri isho, nge mtowe Fatiha ridjo humnika ne dua. Ba zinu tsi ndrongo nyangu. Ndrongo ndziro. Ça me fait mal au cœur. Ndrongo zinu ngazintabisha wero. Wallahi ngazintabisha zindrongo izo. Zadjiri Ndzuwani leo, zinu ngazihundra wana hatru. Ngazihundra wanashe hatru na wadzadze hatru enu siku. Ra Ndzuwani, ra Ngazidja, ra Mwali. Ngazidjiri enu siku. Sha pvo kwatsina djani izo. Sha leo, mana zadjula pvo kawo dhwamana. Ye mndrumshe wahe directeur, wahe gouverneur Mndzuwani. Ye gouverneur Mndzuwani. Mwenyezi Mungu namrehemu ye hafa. Basi mndrumshe sa fille, sa femme. Sa femme de directeur wahe gouverneur Mndzuwani. Hafariki ho lapitali ya Bambao la Mtsanga. Tsidji Bambao la Mtsanga. Bambao la Mtsanga, Ndzuwani leo. Hafariki ho lapitali Bambao la Mtsanga. Usiku udja, sha ina ndrongo ngizo na sababu. Ngwamba kulla shay'in sababa. Fa atba'a sababa. Ina ndrongo ngizo na ze sababu. Ina kena tsokera pvo ye usiku udja, badi udja, ye djivurize ufe. Wambe ka usiku waho udja rishi. Pvaka wandru wokodo amba, hayi kamrantsi pvoko hini mrantsi sho usiku wahe. Hayi. Yeye djivurize yapvo ufe, uwambe uka pvanu handzisha ufe leo, udjivurize ufe roni. Eka izo kweli, kamwandzize ndrabo. Ka wandru wokotso bula wandru wafu, halafu eka wandru wadja wakantsi wado hamba, ayi ridjo fanya pvoko zindizo mngwandzao. Amba djo karifanya. Yeye ridjo shinda riziye mndru atsife, ye mtrume tsi nde zamba. Ye Mwenyezi Mungu tsi nde hamba ridjihifadhwi, rihifadhwi wandru. Yapvo tsi nde hamba ridjihifadhwi. Hayizo apvo mndru kutsudjoka udja bule wa mndru, mndru yafe. Halafu mndru adjo nambe izo ndizo mngwandzao haka zizo usiku. Yetsorenga udjitesho nonde wewe ufe wambe kauka zo usiku leo urwani. Udji uwe ufe wende harimwa jahannama rwani. Hau udjivuriza harimwa métro, wambe ukapvo izo ndizo zandziho. Udjivuriza harimwa métro rwani. Udjivuriza harimwa métro usankadiwa ufe wambe uka izo ndizo. Hayi, tsidjiri hadalana, hantsi zenda. Hayizo, yezadjiri ndo ukana bo watukufu. Ili ndjo udjo harimwa eza he dua. Matsamba mwandzo ntowe Fatiha sha mwandzo nambe usikitifu uwo. Ye mndrumshe wahe directeur wa gouverneur Ndzuwani, Ndzuwani, Anjouan, ndo ye gouverneur uliyo apvasa mwananyasi woyi wambwa Anisi, yamfikiri le Anisi, ba mi humdjuwa. Hale tsi ndo mdjuwa tsi wakati na doto wa ze darasa mbapvi ho kule. Amfikiri kaka djandiwaza ba inu dunia, ngodjo eka mndru aundru yeze mndru tso diwaza mndru sha. Ika kadja ndiwaza, ibidi ke ngondjuwo ndro, wakati ka udoto wa darasa, tsena hado hudhuria ze darasa izo, harimwa msihiri wa kule, dahula kule hule, tsi doto wa darasa wakati wo. Wakati iyo raha kadjaka gouverneur, amfikiri, ibidi yanesheleya ndo amfikiri ka ngondjuwo ndro, ntsudjuwa apvaha pvo yalo gouverneur ka ngudjamba ndiwaza. Sha, tsi ndo mwona hado udja harimwa ze darasa izo, harimwa msihiri wa kule hule, kule hule, tsi ndo fanya ze darasa izo. Basi, ye directeur wahahe, ye mndrumshe wahe hafu leo ho lapitali. Ye problème indri, manki ya mwenje, o mwenje urengwa, kapvadjaka mwenje, ya utriya, ya oksijeni. Ilo tsikafa. Bofu. Mwenje. Kapvadjaka groupe. Wala mwenje wa sirikali, wala wa opposition, wala groupe. Mwenje. Kapvadjaka mwenje. La hawla wala quwwata illa billah. Kapvadjaka mwenje. Ya utriya ya oksijeni. Wo mswiba. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mwenyezi Mungu namrehemu. Mwenyezi Mungu amtrembe pvo. Ça fait mal au cœur. Pvo yakaka, pvo yaka wotsi mndru kakatsina mapesa uhula dala, usha mapesa ngena. Mapesa hele dala ungena. E mapesa ya oksijeni ngena. E mapesa ya ulipva ngena. Sha ndo ka kapvatsi mba mwe mwenje urengwa basi, kapvatsi mwenje wa utriya oksijeni. Basi. Yerifanye, kapvatsi mwenje utriya oksijeni. Ndizo apvo basi. Yapvo kapvatsi mba solution, yerifanye, ko kapvatsi mwenje, mwenje urengwa. Ye kapvatsi mba solution ya mwenje yapvo, paka rilinde mwenje udje. Ye mndru harumwa oksijeni ufo. Ye oksijeni kakadjatilwa ngudjo ufa apvo. Yerifanye pvoko mwenje urengwa. Na rilinde, yerilinde ndi. Hata yafe. Basi, ondro abaki yapvo alinde mwenje hata afe. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah al-azim. Mdjo unisamihi bo watukufu, ça fait mal au cœur. Mwenyezi Mungu narihifadhi. Ili nidjo uredjeyi hula rakaya ili riwahiri nutowe dua, ridjo humnikani ye dua pvasa, ritsudjo enda hule, sheleze minuiti, bo watukufu wa kheri, ridjo humnikani ye dua inu, randzo rimnike na pvasa mdjo yandziha. Ndo ukana emana zinu za leo zadjulwa, ndapvo ka uwo mdrumshe wa mdru dhwamana. Yo nde mana zadjulwa wandru wa réclamer, hauka pvo kwana ukiri. Madama uwo mdrumshe wa mdru directeur, ngwadjo réclamer, zibari ndrino mwenje warengwa, watsutsahwa, watsurendadje, ya hantsiwa na kusishe, izo ngazidjo udayiwe ni mdru ngudjo dayi, ngwadjo uzamba, zidjo udjulwa, hauka uwo mdru dhwamana. Izo nde tsungo hundro wandru ni usiku eli maarufu. Izo nde tsungo hundra wandru ni usiku eli maarufu. Izo nde tsungo hundra wandru tsena hata Ndzuwani ho. Izo ngizidjiriyo ni usiku. Ngotsoisha mndru hafu, haukana wo mwenje urengwa hakandza afanye tsidji césarienne tsidji ndrini. Ngotsoisha mndru hatsilwa siromu tsidji ndrini tsidji tsa wadadedje, o mwenje urengwa mbilwa ridari nedje. Ngotsoisha mndru hakandza azaye hafu ba kapvadjaka mwenje, au kapvadjaka ndrini. Izo ngazidjiriyo maarufu. Naritsambe ndrabo, ritsi hadala, narambe ze kweli. Izo ngazidjiriyo. Ngotsoisha, ngarizishe unu usiku. Uka ngapvo mndru yakandza azaye, hafu, e mwana hafu, hauka kapvadjaka mwenje, mwenje urengwa. Hau ngisho katsi djindo pvakandza renedje, ye oksijeni kedjaka. Ushi, ndizo inu usiku ngarizishiya. Ngizo zindji wandru wazayao, tsungo wafu. Hau mwenje urengwa. Ushiya mwana mtiti mndru yakandza azaye, izo ndizo ngontabisha swafi wandru wandzo wazaye, utsungo ka mndru yakandza azaye hafu. Mndru yakandza azaye hafu, rusho ndrongoo za zizo. Yakana kapvatsi mwenje, yakandza azaye arendedje, nde oksijeni kapvatsi, ye ndedje itilwa kapvatsi, ye gazi hisa, tsidjiti. Yebo, izo ngazihundra wandru enu usiku sha, izo zo kazambwa, izo wandru kwadoka na hadja nizo, madama wala ma masikini yabo, ça va. Madama wala kwatsina place harimwa dhwamana, oh, kapvatsi mndru na hadja nao. Yaani izo tso bwanda zwa zihisa pvala, ihisa pvala, hula lapitali, ihisa, ndo amba inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Basi, famiyi wawonde walili ba. Sha zinu za leo mana zadjulwa ndapvo ka uwo mdrumshe wa mdru dhwamana. Ye nde mana radjuwa izo piya zandiso hambwa. Sheka pvala ula mdru utsina mba mdru, mdru masikini pvala atso udzumizwa mwenje. Ye ndo zuzisa atso djore mwa mpiya ulwa yafe. Mlo ruhabu ba ngwandzo uripvweshe. Basi, atso djamle pvala ngupvandrushe. Hadjamlo ke ngwandzo uripatsa ibu kakapvadjaka mwenje, ngwandzo uripvweshe. Izo ndizo mdru adjambilwa. Adjo ndeziwa, yambilwa ka pvala hupvo mdru sheo. Pvala hupvo lapitali sheo, pvala hupvo madhwamana sheo, pvala hupvo sirikali sheo, pvala hupvo lapitali. Udjo ndeziwa hata ka mdru masikini udjo andza uzambe, uka pvanu mwenje urengwa pvanu mdrumshe hafu, pvanu mwenje urengwa pvanu mdrume hafu. Namle uka, udjo shinda liziya ezi ya Mungu. Mdru katsudjo dungwa ya bihwa bihwa, ambilwa daze. Subhanallah. Sha madama mdru mhuu dhwamana, pvapvo zidjulwa piya uka zo udjulwa. Mwenyezi Mungu namrehemu. Ba yo tsi nyangu mdjo kaba mdru mahe hatabihe roho, yo tsi nyangu mdru mahe, ikao hadjo shinda undeze mwayi ya mwangaliye, hakane twamaya, uke mdrumshe ngudjo pvona, ngudjo tulembeza oksijeni, uka umwenje tsu ubahi, utsongeza mauti mdjiliya. Mwenyezi Mungu nanike mdru mahe subira, directeur wa Mwenyezi Mungu amnike subira, amnike Subira, yanike famiyi yahe subira, Mwenyezi Mungu yarehemu ye mwanamshe woyi yafariki, mdrumshe wahe woyi, Mwenyezi Mungu amtriye mbepvoni, Mwenyezi Mungu amtriye oharimwa ye mbepvo, Mwenyezi Mungu yamtriye oharimwa ye mbepvo yahahe Rabbal Alamina, Mwenyezi Mungu yahifadhwi, yadjaaliye ze tabu za santé hama nda zinu Komori, za lapitali, ze tabu za malapitali zinu, ne za tabu zi Mwenyezi Mungu azitowe, ze tabu zinu, Mwenyezi Mungu apvehe kheri, apvehe baraka, apvehe maesha mema, apvehe unono. Narambe amina. Mwenyezi Mungu atukuze ye ntsi, Mwenyezi Mungu apvehe za kheri, Mwenyezi Mungu apvehe maesha mema, Mwenyezi Mungu apvehe ye za kheri, Mwenyezi Mungu atowe ze tabu za mwenje, yatowe ze tabu za madji, yatowe ze tabu za unono, Mwenyezi Mungu atowe ze tabu, narambe amina, amina, amina. Mwenyezi Mungu natowe ze tabu izo, yapvehe za kheri, yapvehe za baraka na maesha mema. إن الله بالإجابة جدير، إن الله على كل شيء قدير. Watukufu, risa rivumbuwa usikitifu, apvasa inu ngaridjusao ye voli, ili rimninkeni edua, ikao edua inu apvasa, ngamdjoka humninkaniyo edua inu, nganimtafsiriyoni randzi edua, ili ngeni mninkeni nisome, ili myandzihe mregistre. Yaani ngamtafsiri ye dua, enamna hayo, owakati uwo, ndo wakati uwo ndapvo ndjo humu isoma, ili mregistre, haina mndru yaregistre harumwa telefoni yahe, yado ishiliya, yaihifadhwi, yado isoma, hau udo izu wandzihe mbapvi hanu, uregistre, udo isome dua inu, e inu dua hindrini, ena ritrende ritowe Fatiha, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu yarinike unono, Mwenyezi Mungu arinike bahati ndjema, Mwenyezi Mungu aridjaaliye rike wandru wa mbepvoni, Mwenyezi Mungu aridjaaliye rike wandru ikao ngwadjo uka majirani wa Mtrume. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مؤنس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Apvasa inu risa ritowe Fatiha, ngarindjiyao harimwa ye dua, ntsupvira mahala hundrwadji, wala karitsi harimwa ndrongo za hufa, ukaburi, au akhira, au ndrongo za, karitsi harimwa zidarasa zahatru ziliko ukaya za épisode za mitrume na maswahaba, ngaso harimwa dua, ikao e dua inu, haina mndru apvasa inu nadjiconcentre, yaishiliye e dua, ngamtrendeni tafsiri ye dua, ngo wakati iyo nimninkeniyo enamna mndru yakohisoma e dua inu, sha mtrendo nimtafsiriyeni e dua, nimwelezeni enamna mndru yaurumia e dua inu, ili nihwambiye e dua inu, tsena mdjo hwambiya ndro omahala udjo hiparisa, nenamna udjo yandziha, no mahala udjo hiparisa. Ye dua inu mre iregistre, apvasa sa ngamdjiyo harimwa ye dua direct, apvasa inu bo watukufu. Eka nganyi tayari ngodjo tiye j'aime yaho, iyo nde ceinture, yaonesa kausa undjiyo harimwa ye Boeing, ngaso harimwa ye Boeing spécial yahe dua inu, eka mdru asa nge tayari ngudjo djuwa tiye j'aime yahe, eka kutsi tayari, yapvo utsi tiye j'aime, utsidjo renga place ya wandru, nawe kudja stahiki ukentsi harimwa hiri. Sha ye yastahiki, udjuwo no kahastahiki yakentsi hiri, harimwa ye Boeing inu, yapvo nge bidiyo yatiye ye ceinture yahe, yetsudjo tiye ceinture, yapvo ngodjuwe ma hôtesse, ne ma hôtesse, kwana humbuliya yakentsi hiri, au kakadja tiye ceinture, ne vol isa nge djuha. Yatsuwahi ya partage, ngulindwa apveze ya partage, au kana ngodjuwo, ili usaidiye wendji wahundre faida. Ye dua inu bo watukufu, harimwa ze ndrongo za haja, oharimwa ye dua inu, numéro 1, o ngetrendeyo iswifu Mwenyezi Mungu. Ngevumbuwa o uhu wa Mungu. Na we dua ketsi nde, mrishiye ndro, amdjo ishiya pvanu, yo c'est pas long. Ye dua, tsamba ngedjo renga cinq phrases, eka mndru kadja mémoriser, kapvatsi tabu, urandza mba papier. Harimwa message, hata mwa téléphone, kudjo wandziha mwa téléphone yaho, harimwa message, urenge message, pvala mango pvesho mndru, wandzihe dua, yo mistari mine, mitsanu, basi, ngedjo utosha, yo tsi papier ya kamili, wala kedjadja u papier. Hayizo, umuhimu yahe dua inu, ibali ya ndrongo zindji. Montsi, omwandoni ngiyo na uswifu Mwenyezi Mungu, no utukufu wahahe, ne malaika yawaumba, ne ze arshi, au nde arshi yahahe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye dua inu ngelezao. Mnyezi Mungu yasamihi mndru randzi, ye madhambi ya mndru. Hauka eka Mungu asamihi mndru, ye unika mndru zila haja za mndru. Ayi miongoni mwa ze dalili tsena. Eka mndru akana madhambi tsena Mungu hausamihi, basi mndru tsona, ze ndrongoo tsena Mungu andiso zibuwa, zila ndzia, Mungu hazibuwa. Yo miongoni mwa ze alama. Ngapvo wandru pvokao mawali mara Mungu, eni wakati watsulaba Mungu nisamihi madhambi. Wana hawa ndo wauzisa, kuomba Mungu yari hunika mapesa dahoni hunu. Kuomba Mungu yari nika djao. Wao ndo wamba kamwishiya, pvanu eka Mungu harisamihi madhambi, ngutsudjo ribuliya izo piya rinike bo watukufu. Ehe, hayizo, iyo nde namna. Ukapvo eka Mungu hasamihi mndru, apvo yo ubuliya mndru, ka mndru kadjaka uzaya, yo ubuliwa ndiso zaya. Ka mndru kadjaka na mndrumme, yo umbuliya ze ndziya mndru andiso ona. Ah, bo fundi mwana kadja paro ona mndru yatsodja mwangaliya, ze ntsu zinu ngammono, be Mungu harisamihi madhambi bo fundi. Ah, ye urende, wanaume wandiso hudja, raha kazidjakiri, hawe mwana raha kadja kubali sha mndru nguono, ngapvo ndrongoo bo fundi, mndru nguono ka, madhambi yasa yandiso pvangulwa bo fundi, ba, Mungu andiso buwa ze ndrongoo. Yaani mndru uona zila alama. Eka Mungu hasamihi mndru madhambi, bahi mndru tso ndo ona ze alama. Ndrongoo pvoka uzika zifunga piya mndru tso andiso ona zila alama zandiso hudjamba pvitsa ila. Ah, bo fundi, alhamdulillah, baba mndru nguono manga pvo mna ndrongoo tsola. Ah, bo fundi mona ba djau. Bo fundi mwana kadja dodjo dahoni hata, ngena mwezi kadja pvira, no pvahanga mona ma, c'est bon, andiso djamba pvi, be shwa redje saka tsubaki, ah, hamba mona ma, Mungu, zila ndrongoo Mungu andiso zibuwa, bahi yo alama. Hayizo ye dua yinu. Ikao ngamdjoka humunikana basi, miongoni mwa ze ndrongoo zilo harimwa ye dua yinu. Ikao ili nimtafsiriyeni randzi ngeni mnikeni dua ndo ukana, ngapvo omwandoni, ngapvo uvumbuwa Mungu, na uswifu Mungu, hauka Mwenyezi Mungu handza umswifu, hauka yende yastahiki yaswifulwa, kapvatsi yabidi yaswifuwe. Itso tsi ndaye, hauka yende yastahiki, hayizo ye dua omwandoni, nge swifu Mwenyezi Mungu, ze swifa zahe, kena tso shinde vumbwe piya sha i résumé ndrongoo makhsusu ya utukufu wahe. Yendeleya mbapvi yapvo, itsaha samaha tsena ila dua ngetsahao Mungu samaha uka, Mungu ye usamihi, yaani raha wedja tsaha ila haja yaho. Awe ngani mwelezeni mna ye dua yandisa. Ah, raha yedja tsaha uka mndru ngombweze hadja za idja tsena après idja ngelezao, yaani Mungu ye usamihi madhambi yahaho ili yadjo hubuliya zila ndrongoo zahaho, reka za unono, eka santé, eka djau, eka maesha, eka hazi, piya yaani Mungu ye usamihi. Yendeleya baanda yapvo watsaha Mungu usamihi, yaani Mungu yahurende mndru mwema, ze ndjema ufanyao, Mungu azikubali, utsile hasara, yaani utsike harimwa wandru pvoka ngwaswaliyo wadja warejetewa, au mndru afungu tumu, irejetewa, au mndru afanya ndrongoo, iharalwa, sha mndru yakayo harimwa wandru ika ngwa ze ndjema za mndru zikubaliwe. Yo nde dua inu rimnikao na basi. Sha pvanu ngani mtafsiri ne dua, ngeni mnikeni namna mndru akohisoma. Sha ngamwitafsiri shingazidja. Ngeni mwambiyeni shiarabu, e namna he dua. Sha mi tsandza nitsonika mndru dua, be shwa yo muhimu, pvatsina ka mndru helewa. Apvo pvasa ngodjo elewa e dua inu, eka idja ngo isomo ngodjo elewa e maana. Hayizo, idje partie ya, harimwa le kalima ladunga, ukaya no makalima, kalima, kalima, yo tsi dua nde sha makalima. Idje dungu le kalima ladunga tsena ngelezani. Baanda welezo ka ze ndjema zahaho. Ngotsaha zila ndjema Mwenyezi Mungu yahukubaliye ze ndjema zahaho, uzifanyao utsile hasara. Yeridi yedja tsena yeleza Mwenyezi Mungu ya usalimishe, ya uhifadhi, ya hubuliye mariziki. Ya Allah. Mariziki pvoko ngadjo hutowa harimwa madhambi. Ye dua toujours ndo yendao. Ukana usawa suli hula unibuliye mariziki pvoka wo, yaani ngadjo huntowa harimwa madhambi. Ah, eka mndru haka udofanya zina, no yaundre mapesa, yaani Mungu aunike mndrumme ulo na mwaye na ndziya, djo husaidiya, una utsifanye zina. Ah, eka hudwenda wevundza nyumba za wandru, wehibiya mndru dahoni mwa wandru, ina ukutsina mbwahazi, Mungu yahunike mariziki, yadjo hula tsi harimwa eza haramu. Allah. Ah, yaani ngongo ye dua yuka Mungu nike mariziki yadjo huntowa harimwa mbi, niyeshe harimwa uhalali. Ah, uka mndru azoweya uka nguhuzo mvinyo. Halafu e maili yahe nguhundra harimwa mvinyo, yihundra mali ya uharamu. Halafu e dua yinu pvo hari ngendao yando ukana, nike mariziki pvokao, ngadjo unitosha, nangaliye ne nafusi, nangalo wana ne fami, nidjangaliye nangaliye neze djamaa, ehe, za halali, ni roho harimwa eza haramu. Ukapvo mndru ngulindo yahundre yahuze hula, ba, tsonika indrwadji ya halali, ya Latwif. Allah, Allah. Ehe, hau mndru harengwa hazini nguhuzo bange udjau, hau kawa djwandza ufanye mbani, ba, tsonibuliya mariziki mendji ya halali, yadjo unifai, untowe harimwa zila za haramu. Yaani, hayizo, yo nde dua, ngendao toujours. Baada pvo harimwa le kalima ilo risalo harimwa dua, tujunga sa harimwa dua, le kalima ilo ngilo harimwa dua, ridiri waswili tsena ngarendao, mdjo nisamihi ni zingare dua ntsidjo isumpia, oka mdjo dua nisome hitswani, mdjo kapvo tsi ngiyo hitswani ngamdjo dua sha, ili ntsidjo sumpia makalima, mdru adjamba ufundi ndjelewe dua, eka tsitowa, ngarendeleao. Haya. Yendeleo tsena ila dua ngelezao, shele, ntsudjua ntswandza nisumpia. Haya. Baada wirdi tsena ila dua, ngendeleo makalima, le kalima la dunga harimwa dua ngelezao kana, yaani, haina ndjema, udjo uzifanya, au huzitrendea, zikane mwafaka. Haina ndrongo udjo uzitrendea, zidokana mwafaka. Eka mndru hautrendeza hoda kwenu ka hadisi inu, rudjwandza udunge hadisi inu, rihundre haki inu, yaani Mungu yahubulie zidokiri. Haina ndrongo ndjema udjo utrendeziwa zidokiri. Eka hambilwa uka e dossier inu idunge, uidunge dossier inu, uipvire, ufanye djau, wende wa déposer, uangalie mwananyaho, umfanyile papier, umfanyile djau, wende umsaidie ho préfecture, umsaidie la mairie, udunge dossier, umfanyilie, yaani ngiyo buharuka, haina ndrongo mndru yazitrende yaosha zikiri. Eka mndru hina ndrongo mndru adjo uzitrendea, zidokiri. Eka utrendee mwananyaho, eka utrendee mndru mshe, eka utrendee mwana, eka utrendee mndru fani, eka za mdji, eka za daho, hina ndrongo pvoko, ngizo kheri nawe, au ngizo kheri na wandru, eni wakati udjo utrendeziwa Mungu ya unikezo. Aya, arangarenda utsena harimwa ila dua, harimwa dua tsena ngenda ukana, harimwa zila hamu. Yapvo ngamwi tafsiri, ndjo humsomea ne dua inu, ne namna mndru yako hisoma e dua inu, ne namna mndru yako fanya e dua inu, ke inu très important, inu très efficace e dua inu. Subhanallah. Inu dua nkali ndro, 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 dua ndziro swafi, ngadjo iwone maana yapvo. Haizo, mengoni mwa e dua, harimwa makalima yeleza tsena, ngenda uwo hari pvala, yende yatsahe tsena. Ukana, ngendo yatowe haina zila hamu. Ndeze hamu. E dua pvo hari, ngendo yatowe, Mngu ngu utowo, e dua yinu, e dua ndeko sababu, e dua yinu ngeko sababu, zila hamu, zirohe. Yaani mndru pvoko katsusi uha ha hamu na susi. Watoto ngwao harimwa tabu hata, e mwana katsundra mdrume, e mwana tsidja dungu bani, ze susi zimdjia hwetswani. Halafu Mngu ngudjo mfaciliter ze ndrongo zila zilawe ili, ze susi zila zilawe. Ena mndru pvoko ngeni, ye roho yahe ngemtabishao. Ye utabihe roho. Bahi toujours ngiyo harimwa ze faida zahe dua, na le kalima ilo ngilo pvo hari tsena harimwa e dua, ile kalima ilo, ili zila susi mndru alo nizo zilawe. Wenga djula wadje, yapvo maana mbilwa ka zilawe, yaani Mungu yahunike zila wandzao, zatsongeza ulo ne hamu pvo watsuzihundra. Hau zila ndrongo ziutabisha we roho, yaani zirohe, ili ye roho idjo utulia. Allah. Yo ngiyo pvo hari harimwa e dua inu. Ngiyo pvo hari harimwa e dua toujours makalima. Yaani zila ndrongo pvokao. Eke mwana, hadungu bange. Eke mwana, hadungu mvinyo. Eke mwana, nguvuro bange. Eke mwana, nguno mvinyo. Ne ze ndrongo izo ngaziutabisha we roho. Ndeza utiye ze hamu. E mwana hangu atsodja fanya, odja. Haizo, yawe dua ngendo yake, ya traiter e mwana. Ile hamu ile ilawe. Sha pvo tsi ndo kapvo ngo diwazo. Non, non. Subhanallah, inu dua puissance danger. Subhanallah. Yaani tsi ndo ka hari ukaudiwaze. Non, non. Pvanu mndru djwa itsi udiwaza. Inu ketswenda ya ufanya ukaudiwaze ze ndrongo. Non, ngendo yatowe zila hamu. Yatowe. Yaani ngetowa ila ndrongo yatsongeza ulo ne hamu. Pvanu mdrume ngudo ntabisha, si ndrongo za naye, mdrume kasina haja na wami, asi nifanyila malambe, kasi ni kajau, kasi nifanyila jau. Apvo tsi ndo kaudiwaze. Non, inu ngendo ya régler ye ndrongo yatsongeza ulo ne hamu. I régler, ili utsike ne hamu ile. Yaani yapvo ile mdrume yalekeleye, yahwandze, yahustehi, ile hamu wakanayo, alhamdulillah. E urende, nde mdrume apvaha hashanje, ngu ndrongo zo, ndrongo ntrete, ndrongo nfanya, tsika ne hamu yo hata, hauka kodo ndrongo za nayi, na kuntrete nayi, wakati eka kana haja na wami, akonila ugu, konilihidza, konifanya malambe ja, bien avance ni mashallah. Yaani, ila, nde traitement ya ila ndrongo yatiye hamu. Hau ngawe na masala nenga we mwade hata, ngowone mndru yalo mwade uwade ula ho dahoni. Ye urende hamu nlo niyo pvanu fula. Narende, uwade lo nuwo katsudju, hangu tabi, ho ye roho dja, intia hadjau. Urende, mndru pvenge yapvo masikini. Halafu urende, tsirengeze hamu idjo tsizitia pvanu hata, ye ukiri. Mndru hatiye ze hamu zila, na pvala beshwa tizaho. Ye ukiri mndru hangena ze hamu. Ndrongo zahe yeye, yaka uzitsaha zitso ukiri hamu ikantsi, au ndrongo zahe yalo na problème nizo, iroho ye ikantsi ye susila, au ngena hamu ya mndru mndrwadji, au ya ndrongo za mndru mndrwadji, uka fulani bahi ze ndrongo walo zitabu wala masikini tsindja hamu hata, au urende ndo wana, walo pvanu, wana waili, wararu, wana washe, watsohundra wandru waume. Tsirengeze hamu izo tsindja nizo pvanu tsikantsi pvanu hata, na we maha ngenda, we mwana sa ngena 20, abo fundi, ye mwana ngena tsidji 40, ye mwana ngena 30, tsirengeze hamu izo tsitsi, bahi, ye dua yinu, ngenda upvo hari pvala yende yatowe. Ya régler zila ndrongoo pvokao zitsongeza, ngawe na ila hamu, ili uke tranquille, uka Mngu ya zirégler zila ndrongoo, uzihundre, zihutowe. Ngarendeleo tsena ili ritimizi ye zemo, au ka zemo zibaki ntsashi. Harimwa zemo, ye dua ketsinde, tsimwambia nuka kena urenga mistiri mitsanu, bo futsa buya bongo, ukapvo yo nde tafsiri. Abongo djo kapvo ni tafsiri ye dua ketsi sawa neka ngosoma. Awenga mutafsiri yo ye dua, kalima dzima, niweleze mana apvo, kalima la saya, niweleze, la raru, niweleze, sha ika ngo isomo, yo uka fasiri, yo uka yo, ye dua uyo, ika ngo isomo, kena urenga 2 minutes. Bofu, ye dua kena udépenser 2 minutes. Ika utso wandziha, mbaba fe, ngosomo dja, kena udépenser 2 minutes. Mndru mhodari, kena udépenser 1 minute. Ha? Mndru mhodari wa usoma, 1 minute, ngedjo utosha some dua. Mndru pvoko ye usoma hamba pvi fataha na kasiri na alifu na be, ngudjo renga 2 minutes basi. Ho windji, 3 minutes, kana udépenser yapvo. Baada eka yeka dju usoma shiarabu. Sha eka yo usoma, yo kayo tsinde. Na rendza tu. Miongoni mwa ze ndrongoo za haja oharimwa ye dua inu, halafu idja na zila haja. Na zila haja ikao ngozitsaho Mwenyezi Mungu yaunike zo ikao zibloquer. Enda zila blocage. Lela mbloka ni mndru pvokao, yo ye dua ngendeleao, harimwa le kalima la dunga, nda zila ndrongoo pvokao zibloquer pia, katsukiri. Yaani mndru ngudjisante ukana katsina ndrongoo yandzo afanye zikiri yo. Katsina ndrongoo yandzo afanye zende. Katsina mba ndrongoo yandzo afanye ikiri. Yaani haina yadjo andza afanye, ngutsona yi, subhanallah, ngutsona imenya. Narendele harimwa le kalima ilo. Yaani, nda inu ya hambwa nde haja, haina ndrongoo yandzao yafanye katsukiri. Ro dahoni, eni mba ndrongoo yayandisa, ani hama itso, ani hama imeshahe yatsondja lagini. Ye dua ngendao yendeya, Mwenyezi Mungu yautowe ze ndrongoo mandizo. Ze lagini, nde zina mbo nde ze lagini. Ze ndrongoo za mndru tsondja matsi, dji lagini, mndru katsodjua. Inu husuda, Allahu aalam. Yanu masahiri, Mngu nde udjua. Ye shinu indri, ye ndezi ya Mngu, yaani, mndru katsodjua. E pvanu mndru harende, yaani, ze ndrongoo za mndru pia zitsomenyesha mndru. Katsina mba ndrongoo afanya wikiri. Yaani, eni mba ndrongoo andzo andza afanye, basi, kapvatsi mba ndrongoo ikiri. Tsi mba nyumba yandisa, ketsokiruhisa. Tsi mwana yamtsasha mba ndrongoo ikiri. Tsi mndrume ze hazi, ketsenda. Ye mndrumshe, ketsukiri. Ye wana, tsi ketsukiri. Pvado andza bwe mba hazi, ketsukiri. Hau mndru mna riala, ado andza afanye mba ndrongoo, itsu ngomenye. Yaani, katsina mba ndrongoo yendao. Eni mba ndrongoo ado andza afanye, reka hazi, reka nyumba, reka maesha, reka djau, reka mapapia. Haina mba ndrongoo andzo afanye, kapvatsina mba ndrongoo ikiri. Ni kutso ani hama zibloquer. Haizo, ye dua ngendeleao, opvahanu yapvo, ivumbuwe ye ze rahma za Mwenyezi Mungu, ikao ye utoleya mndru eza bloquer. Yaani ngevumbuwao tsena ze rahma za Mwenyezi Mungu, ikao ze rahma izo ngazendao zatowe haina blocage, ikao mwanadamu ngudjihundru ka ze ndrongoo zahe pia hama hatsofungiha, katsina zifanyao zikiri, tsi ndaye, tsi mwana, tsi mndru, ani odahoni litsondja mashaka. Halafu ngarendao tsena ye frazi, zisibakisha ye frazi ndzima, au mbili nde zabaki, sa tsitafsiri ze frazi ye mistiri ye miraru, tsitafsiri, zibakisha na mistiri mili. Ili ndjo umnikane dua, ne namna mndru adjo fanya dua. Halafu apvaha ngedjao, baanda mndru yasatsa ha zila za ubloquer zila, zidébloquer, yaani, za ho unono, Mngu aunike unono, ye santé, maesha, izo pia, ze haja zitrilwa apvo pia, uzitsahao zila Mngu aunike, eka ngwandzo uzaye, eka ngwandzo wana, eka ngwandzo dja Mngu aunike. Halafu ngedjao baanda apvo, ngedjo ende yatimize dua, idje, Allahumma, yaani, idje ndini, بأن أسألك بأن لك الحمد. Allah. Halafu, e makalima mwiso, harimwa e dua mwisizoni. Yaani, yapvo mdjo kaisoma pia dua, ngedjao endeleze, اللهم إني أسألك بأن لك الحمد. Ndo mwisizoni harimwa e dua pvo renda hula. Yaani, ngendao yenda pvo kana, e mana nihuomba wo zinu bo Mwenyezi Mungu. Nihutsahao ze ndrongoo zinu. Ndapvo ka ngamdjuo kana wende mwinyi uhimidiwa, au ka zinu ngodjo shinda unike na we ngodjo nikazo, ndje nizambe niuhimidie bo Mungu. Au ka mi ngami makini ka wende umidi uhimidiwa, inde mana ndje nihutsahe. Au ka wende mwinyi unika mndru udjo uhimidiwa. Haizo, ngamdjo huredjei pvanu, ndje tsena niombe dua ya uhimidiwa, ka hunikazo. Ya, yaani, ngwambiyo Mungu ka, pvanu zinu ngamhuombo. Hauka pvanu mi ngamdjoka, wende mwinyi uhimidiwa, hauka zinu ngamdjoka ngodjo shinda unikezo, na we ngodjo nikazo. Haizo, ngamdjoka urudi ndje pvanu ndje niuhimidie kausa unikazo. Ndje nirudi nisome dua pvanu nambe alhamdulillahi ba Mungu anika ndrongoo fulani. Haizo nde mana nihuombao. Sha eka we kudjadjo shinda uzifanye, ndjadjo dja nihuombe. Eka ze ndrongoo zinu zidjo hushinda, ndjadjo dja nihutsahe. Sha pvanu mana nadja pvanu nihuombe bo Mungu, e dua yinu, ndapvo ka wewe, wende djo shinda uzifanye. Ah, wenda waweshe, nda waweshe. Hayizo apvo mimi, ndjatsaha wendziya, ndjatsaha direction. Tsidje iho zambilwa. Tsidjo pvahanu walo zindrongo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haya, yendelea tsena yeleza, ya ukana wewe wende Mungu mdzima. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان. Na wewe Mnyezi Mungu wende mdzima waweshe ikao wende mwinyi unika mndru. Wende mwinyi uneemesha mndru. Ah, wende mwinyi uneemesha mndru, wende mwinyi unika mwanadamu, أنت المنان, wende mwinyi ani uneemesha mndru, umnike, umtowe harimwa tabu, ani mndru pvokao, yani, haka ntsini, Mungu yamuheze dju.